I vekin ah dingsa in ah i Lai Siangtho sim ding pen simkhawm lele phot ni taktak ciangin ah. I vekin ah maw. Philippi a lian 4 a neu 1na pan 9na ciang hi in ah, tuni pen i thulu ding pen lungdamna, lungdam kohna i thupha cih maw, lungdam kohna i thupha cih thulu hi ding hi. I vekin ah simkhawm ding ni, khat, nih, thum. Tua ahih manin sanggamte aw, note ka hong it mahmah a, nakpi takin ka hong goih hi. Banah, note in nakpi takin kei na hong lungnuamsak uh a, note ka hong angtanpih mahmah hi. Tua hi a, sanggamte aw, Topa sungah kiptakin nungta un. Euodia le Sintikhe Topa hangin a kilemkik nading uh ka thum nuam hi. Hih numei nihte in Clement le a nungta mite a kikhumna Pasian laibu sunga a kikhum ka naseppih dangte khempeuh tawh lungdamna thu a kizelh nadingin nakpi takin kei tawh na hong semkhawm uh ahih manin, citakin kei tawh na a semkhawm note in zong amau tegel na huh nadingun ka hong thum hi. Topa sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gennop thu in a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Keima genna le ka gamtatna panin thei-in na san uh thute nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Tua hileh nopsakna a hong pia thei Pasian in note hong ompih ding hi. Lungdam ei, thukik ne, lungdam ei. Ahih leh tuni-in ah lungdam kohna i thupitna le manphatna cih thu, hih Lai Siangtho tungtawn in ah gen nuam hang in ah. Khatna ah, hong zui dih vo maw, khatna ah, hih lai PowerPoint ah ngat nawn lo ing, hih lai-ah ken hong sim mai maw. Tuni-a khatna ah, Philippi a lian 4 a neu 1na pan 9na in ah, Paulu in ah thonginnpi sung pan a gelh hi-in, a gelhpa thongkia in sih ding ngakin a om phiuphiau laitakin, Topa itna lungsim tawng a ngaihsunsun in ah, lungdamna kohhuai het lo laitakin, lungdam nading pulakhuai het lo laitakin, khasiat nading bekbek, ahih kei leh lungkham nading bekbek, dah nading bekbek, thanem nading bekbek a pulak ding hun laitakin, Pasian hopihna a ngah ciang, Topa in ah lungdam koh ding bekbek a phulsak ziahziahna tungtawn in ah, Paulu in a thugen ahih manin ah, Philippi a lian 4 neu 1 pan 9na i simna tungtawnin, lungdam kohna i a manphatna, lungdam kohna a gah ding thu a gen teng a ban a ban gen suk ni. Khatna ah, hong zui dih vo, lungdam kohna in hong kipsak hi. A neu 1na ah, lungdam na koh uh leh na lungdam kohna in note hong kipsak ding hi, ci mawk hi. Tutunga Jubilee i lak khawng bang pen in ah i lungsim hong tawldamsak mahmah mahmah hi. Sia Tual Mang in ah a ciah ni ding zingsanga ka kimuh leh ka piankhiat zawh boksa ka thunget na pulpit tung bek uh hi, hong ci hi. Ka nun, ka lungsim khat hong kikhel demdam khat om hi, ci lian hi. Lungdam mahmahna khat ka sungah hong lut khat om hi, ci. Lungdam kohna in hong kipsak hi. I nuntakna sungah guai nen leucin maw, nen leucin, mi nuntakna a kip i cihte pen a lungdamte hi lel ahi ve. Nen leucin a lungdamte nuntakna hong kipkip dingin, a lungdam nading a mu zo lote pen hong kip lo ding ahi ve. Tun gentehna banga Bill Gates te banga nupa vua kiten zaw kum 28 pha in ah, a kum 28 a kiteng hi takteh a lungdam nading uh mu zo nawn lo cianga kikhen hi ziau lel. A hiang ko bang ka nupa vua kum 29 bang pha ta in a hiang lungdam nading mu zo lai cia kikhen sawm dek lo hi lai maw? Nupa i cih khong, tunia Sia Mung Tawng in a mo le thatna, Sarah deih note a mo le thatna tomno khat ka ngaihzual leh, kiten cih khong pen kikhen ding cih bang hi lo i tak ciangin i kip nadingin Pasian kammal hong gen dih ding e cih dan in ah, lungdamna i cih in ah i nuntakna hong kipsak hi. Halleluiah. A nihna ah, lungdamna in i nuntakna ah hong citaksak hi. A neu thumna kigelh hi. Na lungdamna uh note hong citaksak hi mawk. Lungdam mi khat pen citak hi mawk ahi. A lungdam mi khat pen, Sia Pau Lian Mung in ah khatvei ni a sermon thugen ka ngaih pen bang hiam cih leh, kha sungah na picin nop taktak leh step masa penpen lawp hi ci ahi ve. Lawp. Na lawp kei himhim nak le leitungah a nuam khat zong om lo. Khatna step masa penpen lawp ding. I lawp kei leh lawp lohna i a maban pen bang thadah ding. Thadahna i a maban pen bang genthei ding. Gentheihna i a maban pen bang ciam cih leh lungkham ding. Lungkhamna i a maban pen bang a bei hi ta. A hiang i lawp limlim nak le i lawpna munah kithanuam in, i thanuamna munah i lung hong dam in, i lungdamna munah thupha zong kisang pah lian. Halleluiah. Halleluiah. Tutunga Pasian nasem hong pai teng khempeuh lakah Pasian hehpihna tawh Zogam khanlawhna pu Sia Pum Za Thang sim loh full time a Pasian nasem kei sangah senior zaw khat zong om lo hi. A kumin bel kum 65 bang a pha tam peuh, nih le thum bang zong om, 60 val zong om tham. A hiang Pasian nasepna huang sungah a kizom dimdem a full time a Pasian nasem kum tam a sem penpen kei hi lian kai tutung. Sia 60 val sungah. Tua pen ka ngaihsutsut leh lawmte ka dot cianga kum 5 khawng semin tua tak cia khawlin kum 10 khawng khawlin tuate sem kikin, phawte kum 20 khawng na semin tuate kum 5 bang na khawlin ci, ci ai cianga kei a pen Pasian thupha tawh ka sep ni a kipan tuni dong khawl ci om lo a, a tawntung a tuni dong a sem. Ka ngaihsutsut teh kum 30 val i cih pen galkap bang hi le tanglai bang le pension thum ve kei le thei ta hi. A hiang tom sa mahmah, tom ka sak mahmah kei mawk pen 93 kuma May kha ni 1 ni a Pasian nasem full time ka ki-ap pen tun ka ngaihsut teh kum 31 pha in, a hiang tom ka sak mahmah pen bang hiam cih leh lungdamna hang hi mawk hi. Lungdamna hanga nuam kisa hi mawk hi. Kum 31 thong kia hi peuhmah leng si khin hi ngei ci ding ka hi ve. Kum 31 pawta pua bang hi zen leng ka laih mang ngei ci khin ding ka hi ve. A hiang i sep nop khat kisem hi mawk. I pang sawl zong, i nung sawl zong hi lo, i beiphung sawl zong hi lo, i unau sawl zong hi lo, i khuatui sawl zong hi lo, ei utna tawh i khentatna khat sem hi man nuamsa, lungdam, tomsa hi mawk. Lungdamna in ah hong citaksak hi. Bang hang hiam cih leh i lungdamna munah thanuam, kilawp, nuam kisa. Tua in i ci hong damsak, hong malhsak, tua in i tha hong lawpsak, tua in hong gualzosak, tua in ah hong maitaisak, hong suaktasak hi mawk. Nungah Mangkang hong pai teng, i lawmte Mangkang Mangvom teng a lung uh dam lua. Thu lamdang khat om ei. Louisville khuapi ah tulaitak mi teng 12 val sunga Louisville Metro a tu laitakin Immigrant Affairs a director pa Amos khat vei ni a taka thugen pa. Tuisang hong hopih. Pastor Khai, a lai sai. Khat vei ni a tawp dong ka tut khak loh mahmah. Ka lungnuam kei lua, tua hong gen nuam hing ci khanna. Tua leh bangcia, ka paina ka ciahna hang pen maw, ka pa pastor hina. Nipi ni a hun zang ni khat hong pai in, tua pen pau kamphen kul ahih ciangin kei kamphen ding ahi a, ka pan kamphen nung ciah ciangin tua na ciah hing in. Tua leh na pa pastor leh no, aman no pawlpi bangzah pha hi ka cih leh 50 khawng pha ung in ci. Tua teh kiau kiau, tua leh tom bang cim cih leh ka pawlpi uh June kha ciangin ka biakinn zatna uh, ka contract uh pen June kha teh bei ding hi na. Tu zingsang tu zan ka ngaihsut leh na biakinn uh kawm ding bek ka lungsim hong suak ci. A pa pastor, a pa pastor sep nading. No mi bangzah pha no hiam? 50 khawng pha ung ci. Aw, hi maw. Na na ngaihsun nung ei. A mi tam bel ko haksa sang tuate nungkum in zong hong kawm om in ah. A yang nungkum in pen kum 8 vilvel biakinn mi a kawm kai ciang vua gim kisa lo mahmah kai ciang vua dong hehpihna un ah kum khat bek hong zangsak phut un cia hong kawm thei ka thum uh hi ka ci. Ang nungkum a hong kawmte pen mimal 250 bang phai ciangin tua pen bel i lungsim haksa sa. Tua hong kawmte pen mimal 50 khawng phai ciangin tangzang sa pian. Louisville khuapi ah Immigrant Affairs a director te i pawlpi sawnsawn hong kawm pen. En amau sang muh mahmah. Ei, amau, ei hong sang muh mahmah. Hi mawk. Ei khat vei ni a i cih leh tu lawmten nong hehpihna na biakinn uh nong zangsak thei ding hiam ci hong kun ngeungeu hi ta. Ka lung a dam dan tua. Ken amah nasia taka sang muh. Aman ei biakinn zang nuam a nasia taka hong sang muh. Khut beng mawk dih ni, tua nasia lo maw guaite. En zong kum 8 bang mi a i zat hi mawk aite. Mi in ei a zang nuam pen bel a biakinn pi bel deih hangin a fellowship hall bang pen i lungsim sung khat a om giugiau phot in. Lungdamna i cih tua hi mawk. A yang lamdang ka sak. No na bangci feel uh diam thei lo. Kum 8 sung mi biakinn i kawm pen zan ni khawng khat hi lel lo maw cih khat hi khansa ziau lel ve tun. Tom mahmah lel mawk hi. Bang hang? A kum 8 i kawm laitak a haksa mah ei. A yang tun phawk nawn khang ei. Phawk nawn mahmah lo. Lungdamna in hong citaksak. Na lung a dam zawh laiteng na cihtakna in zui ngiat ding. Na lung a dam zawh nawn lote na cihtakna zong hong kiam ding. Nupa khawng zong tua bangmah. Lungdam sia maw, hong it ing ei, hong ngai ing i kicih zawh laiteng mah a kicitak ding. Pasian tungah zong tua bangmah, Topa hong it ing, hong ngai ing ei cihtak zawh laiteng mah a kici, i cih zawh laiteng a kicitak ding. Tua ahih manin Paul in takah bang gen hiam cih leh nambat nihna a neu 4, a neu 3na, lungdam kohna in hong citaksak hi ci. Nambat thumna, lungdam kohna in hong kiphalsak hi. Hong kiphalsak hi. Phalna i cih pen neih le neih loh tung kinga lo in ah phal hi lel hi. Phal hi lel hi. I neih ciangin phal ni cih bang om tuan lo hi. Zanhal in ah Kaptel a dawisiampipa Pu Neng Za Nang in zanhal son nusia hi. Hong nusiat ciangin a Kaptel a lai om lo ahih ciangin Tedim a te amau na ho, na zasak in Tedim a ten kei hong hopih uh. Hong hopihna, Kaptel a dawisiampipa 2001 kum June kha ni 9 ni-a na tuiphumpa in ah hong nusia mawk in kum 93 pha in ah, a sih ma-in ama gen lah hi, a zi a vaikhak lah hi in ah, ka sih ciangin ah kei hong tuiphumpa kha lamah ka pa Sia Pau Khai in hong vui hen, na na sam un cih na na vaikhak. Tua ahih ciangin amau zong hong ko hi ta. Siapa aw, dawisiampipa Pu Neng Za Nang in ah hong nusia in ah, May kha ni 1 ni lian ahi ve hong nusiat, May kha ni 1 ni hong nusia in ah, bangbang e telek kei tuiphumpa Sia Pau Khai in hong vui ding hi ci mawk ahih teh, sivuina hunpi tua pan nong zat kul ding hi ci lian. A kapte le la lai om lo, tu laitak lian a. Tua leh koici peuhmah ding hiam ci a kio, ka kio teh, ken bel tua leh a sivuina hunpi zawzen Kaptel khuasungah mi a 2000 3000 pha in tua teng khempeuh hong pai dingin cih lem kei in, thugenna minute 10 khawng ka lungkim khat in hong gen ning in, a sivuina a hun a tuamin na seh un. Tuate a hana zong vui ding cih mawk pen om lo kei teh lem kei in. A yang bangbang hi ta leh kha thua dingin dawi siampi kum 42 a sem khat in Jesu itna i genna tungtawna lungdamna thu hong sanga, keima Ku Dai Ngiat a Kaptel khua 2001 kum June kha ni 9 ni-ah tuiphum ngeu liana, tua ni-a kipan a dawi siam, dawi lawkite bangin sikkang dolcial tawh zolzel ta leh Pasian kammal hong pulak ahi Sia Pau Khai in khatvei bek kik ding thu hong gen lo hi ci-a, a sih donga citaka kum 93 vilvel ciang nungta ahih teh, vok khat gawh ning ei ci lian in a, ka innkuan un ah vok khat a gawh lian hi ung. A vuina. Guai, vok khat gawh ding pen i unaute hong kigawh zo het lo hi ta leh, kha thua i ta Pu Neng Za Nang hong sih teh Kaptel ah vok khat va gawh ding pen setkan khat zong ngaihsut kul lo a kizo kai ve. Ngaihsut vet kul lo. Bang hang hi mawk hiam cih leh lungdamna in hong kiphalsak hi ve. Lungdamna in hong kiphalsak. Kum 93 pha khat in ah ka sih ciangin kha lamah ka pa hong tuiphum pan hong vui ding hi ci-a, a sih ciang na vaikhak in, a zi in zong a sih lian ciangin ah, siapa, Sia Pau Khai hong sapsak un. Aman sihvuina hong nei ding ka pa un ci hi, ci lian. Guai, kha thu khawng limtaka a ne kha miten pen a sih tawp dong mah in ah hong it ngeungau mawk ve. Tun hi takah bang, hih America bang ka hi ci muh teh, tua a liansa tengin zong it cih taka hong it na hi ve vua. A yang naupang khangte teh, tuaten nu le pate zah sawmin hong it zaw lai ding hi ci-a um kai ve. Bang hang hiam cih leh a patna pana a muam kha ahih manin. Hih lai-ah khangno naupangte tua a neute peuhmah bang pen in mailamte ka laisai siapa ci-a, sia taktak a 100% a lungsim hong ngaihsun ding uh ahi ve. Bang hiam cih leh kha thu ah limtak a kimuam toto ahih manin. Ahi lai, ei nu cing pa cingte pawl bel ahih leh mundang pan a i zaksa teng tawh bang tawh hih lai a tung ahih manin ah, no pen bel sia ci-a nong lungsim ta 100% na lungsim a nong san zawh ding uh pen kum 4, kum 5, kum 10 bang sawt mai ding ahi ve. Tu lamlam khawng ciang dah lungsim tawng, aw, i siapa taktak hi ei, nong cih theih uh hi dingin, ahi hang tuma kum 4 kum 5 lai khawng a hong ci thei lo zaw om kha mai thei ding ahi ve. Ahi hang hi takah naupangte pen in ah, tuni takah i pawlpi sungah naupang no khat bang gen mawk hiam cih leh a pa kiangah, ka birthday a siapa blessing, ka birthday ni pen siapa blessing ka ngah loh phamawh hi, ci lian mawk. A siapa blessing khat, thupha piakna khat om lo a, a birthday peuhmah a pai ding peuh pen tua naupang a pau thei dung khat pen kizo lo cih pen lungsim tawngah itna om hi mawk. Lungsim tawngah itna om hi mawk. Vai lian khat i neih ciangin ah, aw ka pa om leh, aw vai lian khat ka nu om leh, i cih ngeungeu pen nu le pa itna i sung tawngah om phihpheh cihna ahih manin ah, Jesu itna i lungsim tawngah om nak leh vai thupi khempeuh ah, aw Topa lo in i cih dan pen tua hi mawk hi. Tua ahih manin ah lungdam kohna in hong kiphalsak hi. Khatvei ni-in ah Topa kha nasepna lamdang lianpi tampi tak a omna a gah pen bang hiam cih leh, Jubilee man lian ciangah kei tengah ka din lian leh, hih lai ka din leh, Sia Mun Ping pai phei, siapa cin, hoi ci. Ka lungsim khat ang kilawng kei khat om ei cin, bang hiam ka ci. Mai-ah ZBC khawmpi hi lai ding a, tua takteh zindo nadingin ko innkuan 5000 ang khel nung ci lian mawk. Khut beng mawk ding ni guai tua zong. Ko innkuan 5000 ang khel nung hi lian mawk. No innkuan 5000 ang khel un ci-a huhna kingen zong zenzen lo ei. Topa kha na sem a ci-a lungdam mai ci-a hong pai phei in hong kihel nung ci mawk. Lungdamna sungah kiphalna mawk hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Tutung inah sia teng khempeuh i ko sia group pi bangah lai kikhah. Sia ten tutung pen thu lah nuam, la lah nuam, an lah lim, nuam lo mahmah mawkin cin. Siate khat bangin a ni tam het lo, ni nih ni thum in a pin ka lungleng kei mai vok a ciah ding a ci bang mai. Pai mengmeng o cih dil. Lunglen siamsuam kul kei, pai mengmeng in ci. Lungleng kei bang hang, a kha thu a la nuam, an la lim. Lawmten an khong limsa kei mawk. A meh bawl a siam hiam ai kei le amau lim a sa hiam thei lo. Limsa i phot uh. Biakpiakna khong zong nuamsa uh. Topa khan zong lawng. Pasian hong ompihna i cih pen lungdamna sungah Topan kiphalna hong koih hi. An vakte zong a lung uh dam lua. Pawlkhatte bangin zingciang siate an vak ding cing a sute ka ihmu thei kei a ci bang i pawlpi sungah om teh. Tua lungdamna ai ve. Mite lungnop lutu en tawldamna pe mahmah mawk. Pasian a semte an vak ding lunglawp lua ihmu thei lo liang om cih pen a nasia lua hi mawk hi. A nasia lua. Paulu in Rom thonginnpi sungah paninah tua lungdamna ngah mawk ahih maninah mi na muhte hehpihhuai sa kei ding. Paulu, na omna thonginn sung pan cikciang suakta ding na hi a Paulu aw ci-a hehpih a a thumthum laitakin aman na lungdam un ci-in a mite hanthawn in a hatthotte kol kibulh om lo, thong kiam lo. A hatthotte an lim ne tui lim dawn a inn a om phiuphiu teng pen thonginn sungah om pan na lungdam un aw ci teitei le mawk hi. Bang hang? Jesu itna lungdamna Paulu in a sungtawng a kem hi. Lawmten mang mu kei uh. Sia Pau Lian in zong mang na mu, vision na mu, Siamah Lam Lun bang a pau khol lo ci leh Denver pana lawm in vision na mu in bang gen hiam ci leh, mai kuma khawmpi ding pen oltakin do zo ding hi cih bek ka lungsim ah kilo hi ci mawk hi. Pasian nasepna pen a lamdang tampi a kimu lai ding hi ci mawk. Kum 10 i kiginga cialpi bawl zongin tu tunga Topa nasep zahval a kimu ding hi tuan lo hi. Sia meeting giat veina hi ta inah, Pasian hehpihna tawh kei zong gambup makai hi ding ka hih maninah sia meeting ah ka khial lo om lo. Tua zah Topa Kha Siangtho nasepna cih peuhmah zong om lo. I lungsim tawngah lungdamna mah i man tua in hong kiphalsak hi. Ei, i mun i mual tekah tang ziahziah, tang ziahziah, ka laisai, a nuanten huan ziahziah, a vaihawmten vaihawm ziahziah, lasinten sin, lasaten sa, thugenten gen, thungenten ngen, a piakhiaten pia, a worship makaiten makaih, music tumten tum, ka laisai. I level pen maw, a sang mahmah na hi mawk hi. Topa nasepna lamdang lua. Tua ahih manin tua khempeuh a hang bang hiam cihleh Philippi pawlpite bangin lungdamna thu i sungah om hi. Na balina lungdamna in hong lungdamsak ci bek loin hong lungdamsak tawntung hi. Aksa a ne dingte lungdam uh a, aksa ne khin leh lungdam nawn lo hi. Voksa ne dingte lungdam uh a, voksa bei leh lungdam nawn lo hi. Ahi hang Jesu itna sungah lungdamna pen ni nih cih bang hi lo, ni thum cih bang hi lo, tawntung. Halleluiah. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam tawntung a cih takteh tua pen a tawntung lungdamna pen Jesu sung bek a om hi. Jesu sung bek a om. Muanvung nau na suak. Khatvei ni inah zan nai 10 pawlah, hi lam a ciangah kei nai 10 le lang pawlah va pai in zato ah thu va ngetsak in. Thu, zato kipai thei kei kha lecin, Khaitawng kiangah laikhak in, na man ciangin ah thungetsakna khat hong nei nuam ing, na man hun hong gen ve ka cih leh aman leisang kha ka hih ciang pai loh phamawh. A kei ngaihsutna pen, a zia lai kipai thei khol lo kha ngel diah teh, cia phone pan a thu hong ngetsak ding cia kei na ngaihsun. Ahi hang aman, ama sanna pen aman a pai lian lian na sang ahih ciangah a leisang khak pah. Hong khak pai cianga kei tuate ka meeting nei lai in man thei nai lo in, meeting man ciang 10 le lang pawla, 11 sat kim pial ta in hila pan va pai. Tua le na suak khin ta. Bangci na nau tununga i thunget lai inah lau lua mahmah i cianga Muanvung pen a ki-at ding nak lau lua i cianga lunghimawh kei o. Tuibuk siatkheh bang le lincin lunghimawh mahmah ken cia va gen phei i cianga tua pen nak ol lua mahmah aih cianga tua lung na dam lua. Ol cihtaka ol. A na zong ka phawk man kei ci liang zaw. Tuibuk siatkheh mah bang hi ci vaw. Na ol lua mahmah. A naute lah amah a mel kibang aih cianga siavuan siamahte in zong lukhu khat khusakin a khat tungah A cin, a khat tungah B cin, a A pen a suak masa zaw ai se. A min phuakpa bang bel hampha diak deuh ai ve. Nih phuak khatah phuak khawm hi lente maw? Dal Sian Zo Thang min masa. Min nihna Dal Sian Kop Sang. A pu inah, a pu zong Pasian nasem aih cianga sawtpi taka phuahsa koih sitset. Dal Sian Zo Thang, Dal Sian Kop Sang. May kha birthday hi pah lian se amau pen. May kha ni 1 ni a ciam aw suah pen. May kha birthday hi pah. Guai. Bangci na nau suah naksa lua na, a kei leh khatvei ni a gen dan man a ol na ka cih leh ol lua mahmah i sia hong cih takteh ei bang amau sang lungdam zawk liang dektaka dam. Bang hang, thu la ngetsakin i lungsim ah la lunggulhpih lua i cianga ol mahmah hi cih takteh kinak nuam lua hi pong ai. Kinak nuam lua. Lungdam kohna in hong lungdamsak tawntung. Halleluiah. Hong lungdamsak tawntung hi. Hong lungdamsak tawntung hi. Nambat ngana ah lungdam kohna in hong diksak hi ci se. Tun naupangte khawng pawh nidanga, ya, ei pawlpi ah a phe mahmah pana i theih pen Mangpi pana i theih ei ve, amah Mangpi neu lian tua kai cia maw. A phiat a lap lian pen Mangpite pawl in a lap lian ei ve. Ya, Thangsian Sung le Mangpi pen amau gel a active masa, a active masa ei ve. Aya hong paipai in tu lamte dai cih takang dai hopih le nong kiza lo dek liang dawng ai ve. Mangpi maw, kiza lo dek liang dawng. Tua le tun ya, a dangte khangnote khawng zong a neu lai vua tang ziahziah cih leh hong lianto uh inah, hong tu ngimngiam uh inah, hong picing kei mawkin a kuamah a phe kei ding om nawn kei lo khat a hong om mawk. Hong dik lo peuhmah hithiat uh. Amah i kumin zong a sai hi in maw, kum 22 khawng pha in kimawl ngaungau ci hong vai nawn lo leuleu hi. A yang a kha thu mahmah in hong diksak hi mawk ai. Guai, Pasian inah ama sungah i lungdam ciangin i lungsim tawngah dikna hong guan hi mawk ai. Dikna hong guan. Lungnopna hong guan, tawldamna hong guan. Jubilee ni a zing ciang, a thai ciang ai ve. Ka sanggamte teng tawh group call khat bawl inah ka kio uh leh, tua hong gen thu khat uh pen ka heng suak lu kigen zo lo khat om ciangah, a messenger a kisam pen na khan sawm lua kisa, ka kam ka kek lian leh, ei, zan hala Jubilee kilak hi lo maw cia khawl lian kai. Zan hala Jubilee kilak hi nei maw, ka lai hi dawimangpa nak nuam lua ente cia ka thugen ni khempeuh khawl lian in ka lai sai. No bangci na dam uh hiam ci seisai na mau zong a lungkham peuh mai. Na kheh, na khan sawm lua kigen zo lo taka ka heh khan sawm leh, zan hala Jubilee kila hi, tun hi bangin hang mawk leng dawimangpa nak nuam lua ding hi. A hun limlim piak loh ding hi, hi mawk hi. I lungsim sungah lungdamna, dikna i cih pen thupi mahmah hi. Sia Pum Za Thang 2014 a hong pai lai-a bang gen hiam cih leh, Nashville dong va khasuk kai ve uh. Tua takah bang gen hiam cih leh, Sia Pau Khai, tun no ZBC te pen khang mahmah, thupha ngah mahmah teh, Mundang pan zetna hong pai lo ding. No makaite sung khawng pana maw hehna thangpaihna zetna hong pai ding. Tua pen thei lian vo maw hong ci lianin. Tua khit zawh kum thum khawng khatteh ka lai OB sungah khatvei bang meeting khawngte kisel ding bekbek i lungsim hong suakin. Tua pen zetna na hi lian hi. Thei pah sitset lel mawk hi ciangah ka lai sai. Hih pen zetna hi ei, lungkham huai kei ei, cin. Kidai pah khian. Jubilee khawng i lak a, ahih kei leh lungdam kohna khawng i bawl a, i lungdam mahmah, ahih kei leh biakinn pana thangah takah i ciah khawng takteh, inntun kuan khawng ciangah, ahih kei inntun khawng takteh, naupangte tungtawn khawng pan maw, i zite tungtawn khawng pan maw, i pasal tung pan maw, hehpih a heh nading thu om lei pen dawi nasep hi ci-a awlmawh loh ding na hi lian mawk hi. Kha Siangtho peuhmah in i heh nading cih matan vaihawm ngei lo ding phot hi khatna. Kha Siangtho peuhmah in i lungkham nading vaihawm lo dingin, tua bang om nak leh Satan hi ei ci-a awlmawh loh lian ding na hi mawk hi. Tua pen a na thupi mahmah na hi mawk. Pasian mizatpa Billy Graham in bang gen hiam cih leh, Satan tungah na gualzawh mahmah nading kha thusim khat pen a kisap kei leh hong pau loin om hithiat lecin, tua pen bel Satan tungah gualzawhna thusim lakah a lianpi khat hi ci ngiat mawk hi. Pau lo lel ding. Daih hithiat theihna khawng pen bel kha sungah picinna step sang mahmah na hi mawk hi. Daih hithiat. Heh mahmah daih hithiat. Lungkham mahmah daih hithiat. Nasa mahmah daih hithiat. Mi nong gensia ziahziah daih hithiat. Tua pen kha sungah picinna step lak a lian pen khat hi ci mawk hi Pasian mizatpa Doctor Billy Graham. Khatvei ni-in a sia teng khempeuh panel discussion tawh paipih in ah, forum dan a paipih in, tua pen khatvei zong tua dan a paipih ngei lo. Tu tungah pen ka lungsim sungah sia teng pen panel discussion dan a paipih in, forum dan a paipih in, a vekvua thu gensak ding ci-a ngaihsun. Service kum 10 pan a tungsiah teng gensak. Service kum 3 pan a nuaisiah teng gensak in. Kum 3 pan a nuaisiah service nei tengin amau muhna gensak. Kum 10 pan a tungsiah teng amau muhna gensak in. Mi 60 val khawngin thu a gen uh teh, ai sai, idea hoih nak tam kigen zo lo. Tuate lakah a kitam gen penpen bang hiam cih leh, Pasian pawlpi cidam le khantoh nading pen kiniamkhiatna le lungduaina mahmah thupi pen hi ci pen sia 50 val i gen sungah pha mawk ahi ve. Pasian pawlpi a cidam le a khantoh nading pen kiniamkhiatna le lungduaina mah kisam hi cih tua pen a tam penpen tuang gen mawk uh. Tua ahih manin ah lungdam kohna in hong diksak hi. A neu ngana kigelh hi. Nambat gukna ah lungdam kohna in hong lunghimawhsak zo lo hi. Halleluiah. A neu gukna ah kigelh hi. A neu gukna ah, a neu gukna, hehpihna tawh nong atsak ding a neu gukna. Simkhawm dih ni ei. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Lunghimawhna tawh ngen un zong ci lo hi. Lungdamna tawh na ngen un ci mawk hi. Tua ahih man lungdam kohna in ah i lung hong damsak bek hi loin hong lunghimawhsak zo lo hi mawk hi. Gentehna in ah ko innkuan bang gen leng, Kawl khawng a kipanin ah ka innkuanpihte i lunggulh khat le kei lunggulh khat pen a kitukalh den khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh amau pen ci le sa mit tawh a muhte uh tawh a zendang thun pahpahna khat peuhpeuh. A yang kei muhna le amau muhna a kibang lo khat ta om den kei. Amau pen pawi khawng, pawi kuan khawng cia puan thak cih khawng amau na mu keuh se. Ei pen bel tua i silhte pen kum thum thumte pawl en phamawhsak khol lo. Tate amau pen bel inn khawng zong neih ding khawng, inn thak khawng lunggulh pahpah uh, amau na mu keuhkeuh. Kei bang ka lungsim ah tua khawng tung masa se lo bang hang, hihte pen nusiat ding hi ci-in ah, tua bang a si dektak a hun cing lopi khawng a lungkham dek a lungsim ngaihsun lo bang ci leh, hih biakinnte inn i lote pen Topa nong sap takte i nusiat ding vive hi lel hi cih pen tel lo mahmah, tel lo mahmah. Nusiat ding buai a ihmu thei lo liang a om ding pen hi sa zo lo. Khamangthang ve a kap ngaungau pen kahtak sa kai ve bang hang i manawh ding ahih ciang a. Ahi hang hih taka leitung a i nusiat dingte tua bangzah dong a lunghihmawhna khat veivei hong kikim lo. Ahi hang amau a zong a hoih zawkna om tham. Khat veivei maw? Kei a zong a hoih zawkna om tham. Hih takah ka gennopna bang hiam cih leh, lunghihmawhna pen in ah hong lunggimsak lua. Mai kum khawngah i koici kalsuan zen tam cih ngeungau khawng pen nak lungkhamhuai kei lua. Mai kum i nuntak lohna mel kithei lo. Mai kum cih tala mai kal a i sih mel kithei lo ven, tua mai kum ding vang va lungkham mawk in ah. Inn lam a ciah lai in ah, vial 21 i ciah, ka ciah khit takte bang gen hiam cih leh, December kha teng ciah kik pah ning ei ci phuau kai ve. 2020, February kha 28, 27 ni a Kawlpi pan a hong ding. Lawmte no siat ziahziah. December kha teng ciah pah nung ei, na lunghimawh kei vo ka cih phiau pen tun December kha thum vei bang hi lai kizang khin ta. Kiciah peuhmah lo. I program khawng ei thu ahi loh dan a kigen zo vet lo. A kigen zo vet lo. Guai, lunghimawh cih pen Pasian kiang pan hong pai hi peuhmah lo hi mawk hi. Pasian kiang pan hong pai pen lungkimna le lungdamna hi guai. Tuate khat veivei. Tutungin zong siate lakah, siate na, Siapa Pau Khan kum 30 val vilvel full time a pastor sem ei teng lakah amah hi, amah bek hi mawk ahih teh. Amah i experience khat hong gen leh U Thang cia hong request om ahih ciangah tu takah ka gen kei uh khat pen. Hih a zong gen khin ngei ni, nang gen khin ngei. Pastor sep tung lai-in pawlpi sung khawng khat veivei ai tuam lak lua in vai khat om takteh lungkham pong ngeungau, ihmu thei loin ka om a. Tu lamlamteh Pasian pawlpi pen kei ai lo ahih cianga vai khat om nak leh ai tuam lak vet nawn lo, Topa tung apto ziau in, pa kei pumpi tung peuhmah ah thu le la khat peuhpeuh sial puak nawn lo ka hih ciang ka van zangin zong vai beng baih zaw hi ci kai. Gentehna pawlpi sungah buaina haksatna khat om leh sial puak teta lo ding, Topa nang pawlpi nang thei uh hi lo. Hih pawlpi kei ai kei ei, Pau Khan Khai pawlpi hi leh bel a sun a zan a vaihawm ding ka hi, hih kei pawlpi lo, nang pawlpi, nang phisia no hi lel. Na khat peuh i sial puak ngeungau teh gik lua. Hih BZCC pawlpi pen kei pawlpi lo ahih cianga haksatna khat om leh zong ken tua banga ai tuam puak het lo. Pasian nang pawlpi hi, na ut bangin makaih in hi lo. Kei tu laitaka nong zat khak in hampha kisa mahmah hi lel ing in, kei pawlpi hi lo. Pasian pawlpi, a nei Pasian. Eiteng i hanciam mana pawlpi piang zong hi lo. Topa'n eiteng hong hehpih dong a pian nadinga pawlpi a dingah Topa'n hong zang hi lel ahi ve. Eiteng khat zong kei leh zong hih pawlpi Topa'n kul a sak leh midang khat tungtawn pan a piang veve ding lel mawk ahi. Ei a hi lo, ahihna kilang. Tua inn khawngah ei om lo hang, tua inn tekah ei om mana inn a hi lo ve. Ei om ta kei leh midang khat om thei lel mawk ahi tua inn sungah. Hih biakinn zong en i lei mana hih biakinn a kizang hi tuan lo. En lei kei leh dang khat na lei ding biakinn na man hi lel ding hi ei. Pasian pawlpi khawng tua banga ai tuam laka ai tuam ngaihsut a, si dektaka lutang na lianga i mu thei lo lianga ngaihsutna puak cih pen kum 20 bang service ka neih khit takteh ngaihsutna bei lian tua tuk sai. A ut leh khang hen la, a ut leh kiam hen la, a ut leh paito hen. Tua a sem pen Pasian hi mawk hi. Kei a siapa khawng ngaihsutna pawlpi sung khawngah na hanciam kei vua leh no zong haksa mahmah ding, no gim lo ding. Hong it mahmah un la hiang, kei ngaihsutna peuhmah tawh hih pawlpi sung bangmah sem kei un, ken zong no ngaihsutna tawh a sem hi tuan kei, Pasian ka ngaihsutna tawh a sem hi. Kei nong hehpihna khawng vua hih pawlpi sung khawngah na hanciam vua leh, Hong hehpih zo lo ding no. Dente na khasiatna hong suak ding. Ken zong no hong hehpih mah tawh hih pawlpi sung na sem leng, tente kei khasia lel ding. Jesu mitsuan a sem hi hang. Jesu mitsuan a sem hi hang. I beihphung et mana sem zong hi lo, i khuaitui et mana sem zong hi lo. I it i lawm i gual, ci le sa vai, taksa vai, kitanauna, kigamlatna zong hi tuan lo. Jesu pawlpi ah Jesu mitsuan a na sem lehang sa vai kimang hi, tua hi lo. Tua ahih manin tua kha thusim pen tel lo mahmah mawk ahih manin tua in i lung hong damsak hi. Tua kha thusim tel lo bang hi leng, tau leng pawlpi a sia ka tawp zawh kum 20 bang pha khin inteh. Kawl a Bethel pawlpi ah pawlpi sia pan ka tawp zawh kum 10 val khin inteh. Bang hang? Ahi lai i om zawh kum 10 pha tai ven. Tua taka i om loh zawh kum 10 pha tai ven tun. Pawlpite kiangah a lai a lai ka lai sa, a na huai lua, mi ngeina zong kei in nong hehpihna un ah pawlpi panin ah ko innkuan hong tawp nung e, hong khawl nung, ci-a ka va gen diakdiak zenzen leh pawlpi upaten, sia aw, hih thu hong gen nawn ken, hong ci lianin, tua tungin kei om loh ka meeting na tu-in ah i siapa a pension dongin full time church pastor ding i cin pawlpi mah ta ten hiau. Ci le sa vai ah khatpeuh, upa khatpeuh genpih dingin, a dang khatpeuh genpih dingin, ka agenda pen sia ka sepsuak ciat dingin hong hanciampih un ci-in ah mi khawng va si zun kawikawi leng sawt pek kikhawlsak khin ding. Tu ciang kum 30 val pastor ka sepna sungah ka pa la dam nawn kei, ka nu la dam nawn kei, kei nasepna dingah hong genpih peuhmah hih cia zong leitung a om kei. Topa maipha zongin Topa in hong koih toto hi lel. Pasian a it mite hong it toto in a sem khawmkhawm hi lel. Pawlkhatte bang a pate in mi khawng, mi inn khawng va hawh kei, ka tapa sia ding khat in nong koih kei mawk vua leh bawng pai kei, mi teng holh thawh kei, tuate sa vei kikoih a ziang a thai mah ciangah kihawlkhia nuam hi mawk. Topa pawlpi pen Topa mitsuanin sem lehang sa vei kimang ka cihna hi. Hanciam ding man mah. A mi mai mawk ei ciah khat khawng in i sep vangvang sangah nih bang nong huh taktak nuam zel, tua pen a man. Gentehna in kei bang biakinn ah nupite khawng bang nasem khawng ka va paiteh, amau bang ngana bawlin hong hopih in khawl pak, ei khalai hihte va neh phei leng hopih leng lawmte nasep uh kitat in ci cia hopih ngam lo lianga khat veivei a mundang paisan bang amau siapa hong hopih te cia hong dawn sawm ahih cianga, ei kholo na nasep zom vuai cia ka lungsim om. Tua pen nuam lua, man, man. Ahih kei leh khuai a sak bang ciangin ah thum khawngin khuai a i sak sangin ah 50 bang i sak pen nuam zaw leuleu maw? Mi thum khawngin khuai a sa awng kei leng hi thei tuan lo ve. Ai a, 40, 50 sak teng kilawm lo mahmah hi pah. Music tumte bang pen ka laisai. A guitar lam lo ding, a keyboard lam lo dingin ah drum bek tum leh zong hi thei lo. A tek a keyboard bek om in a dang a drum om kei leh hi thei lo. A guitar bek om ding a dang tong kei leh thei lo. Ai teng a kim hong om tak ciangah hong kilawm in hong tha, eimah pen nuam kisai mai. Pasian nasepna sungah maw, guai, pumpi khat sungah mit om in, bil om in, nak om in, kam om in, khe om bangmah in ah Topa nasepna sungah Topa in hong koihna munah i hanciam nak leh Topa in hong zang hi lel hi. Topa in hong zang hi. Tua ahih manin biakna khawngah sialpuak ngei kei in, na sialpuak leh lunggim lo ding. Na sialpuak peuhmah leh ihmu thei lo dingin, tua pen nang a gen thei lo. Kha thu pen kha thu in makaih mawk hi guai. U le nau vai khawng, beh le phung vai khawng a pawlpi kipante lo cin, beh, ei beh teng, ei bawng teng cawngte pawlpi sa vei khan khol lo, bei lianlian lel mawk. A yang Jesu i phuh pawlpi pen khangto semsem dih hi. Khangto semsem dih mawk hi. Pasian hehpihna tawh kum 30 val Pasian nasepna sungah Topa nang makaih o maw, hih pawlpi ken kei peuhmah in makaih zo lo ding. Ka makaih dan hi zong thei keng, Topa nang makaih o, nang makaih o. Kei pen na ut bang pan hong sawl o Topa, nong sawl bangbangin kei kiphal ning ei cia ka kidawh na zahzah Topa in hong maitaisak hi. Hong lungdamsak hi. Gentehna in pawlpi mite khawng bang a thanemna khat ka muh teh va sial gen ngei lo ken. Thu ngetsak. A ut laitak uh thanem ding. A hiang Topa khan a lawn takteh ei sang hat zaw ding hi lo. Cikmah ta in sial phi sian cih bang ken zang ngei lo. Tua ahih manin lungdam kohna i cih i pen thupi mahmah. Lung-ihmawhna hau se lo. Na lungdam nang let nak le na lung-ihmawh nang tawm ding hi mawk ahi ve. Tutunga discussion, panel discussion ah Sia Khang No lamte bang hong gen bang bel, bang gen hiam cih leh, worship khawng ci, amau worship lam hong lim gen pian maw. Mei khawng pen phesak ziahziah ding ci-in lim gen pian. Sia Ham Pawl in bel mei khawng pen phesak lo ding, a tang lian bek koih ding ci khawng lim gen pian maw. He, hong kibang lo lian e. Tete nupi lamte, siamah lamte thu hong gen, Sunday school hong ci leuleu. Oh, tua lam hong lim gen. Hoih zawzen, Chicago pana Sunday school laibu a bawl ngeu, siamahte hong pai laitak a cianga, tua Sunday school lam lim gen takte Sunday school presentation pia sek pai in. A laibu zong hoih cih takin hoih, tua lai, Sunday school laibu pen. Tua pen nasia taka i gambup pi a zat dinga, tua delegate takte tangko dinga kingaihsun hi. In, kei kiang zong tun bu thum om hi na, hoih peuhmah amau a dawl a dawl a hih sitset hi na, hih America context tawh hong gelhkheh lian ahi ve. Pen a kizang thei mahmah ding. Worship makai ukpian siaten thu hong gen, bangbang tel music a kim ding thupi hi. Mangpite pawl hong sungsun pawl maw. Pawlkhatte leuleu in bang gen hiam cih leh, ka laisai, mei khawng pen a phe ziahziah khawng hih dingin, tua hi kei mawk leh i naupangte khawng pen music khawng i zatpih kei a, mei khawng amau cih bang dih hih kei mawk leh naupangte khangnote in biakinn hong a mun danga en dingin a mun danga mi a tawh kibang kei lawmlawm leh ei a pen hong neu ngaihsut leh hoih lo ding hi, ci khangnote in hong sung pawlkhatte in. A hiang a taltak pawlkhatte in hi lo hi. Pasian kammal mah sinsak tangtang dingin music khawng zong hi sesusak lo ding a ci bang om leuleu. Kibang het lo e maw, muhna uh maw. Tua teng khempeuh genkhawmsak in a nasia lua. Kei bang bel ahih leh a lang a lang a sang kim thei pawl hi nung kai ve. A daih le la sang thei, a gin le la sang thei. Tuhi thiat zong kingah, dian zong kingah. Kingah kawikawi, flexible mahmah kai ve. Na hamphat dan uh tua hi zaw ve, sia pawlpi mite bang. San theih mel lo a, ahi bekbak khat hi leng, sia la ang zang veve ding la, a zing ciang aw khinkhia thei pah khol lo ding ciang, nual ding haksa peuhmah ding. Haksa peuhmah ding. A lawp het lo khat bang hi mawk in ah, no teng lawp kei din, diang kei din, kei takah khephek ziuziau in, tu phiuphiau den kei leng, no hi takah na dian na mai, na lung khat vuah, suak tet lo ding na hi ve vuah. Tuate i sia hi mawk i cianga, thugen khon ngah den mawk i cianga, i lungkim lohna khat hong ci ziau suk leng na tha hong nem thei ekek lai ding hi lai mawk hi. Ang na siapa un tua bang ngaihsutna na het lo a, no bang a lawp thei a ka om zong kei zong hampha kisa ing. No zong ngaihsun thei leu ci hampha mahmah lel nute. Hampha mahmah nute. Guai. Tun zingciang i Mangkang lawmpa, i khawmpi cianga i biakinn kawm nopna Mangkangpa zingciang hun zang pai le di tai. Pastor Alan maw, zingciang in ah nasia takin vaimuakna khat deih ding, tua i vaimuakna pen thupi mahmah dei, mai kum ah i biakinn zat nading maw. Ei khem zong mi nong kawm ve sam dan mah, mi a kawm to hi lai mawk in maw. Tun zingciang pai dingte a pen biakinn uh 1500 tutna mi mawk hi ve. Ei ai lai-ah 300 a phak leh ai ciamciam maw. Amau a 1500 tutna mi siset. A state khawng bang uh pen i biakinn cia sung phial a pha di ven. Tua pen en amau a tua kawm nuam i phot. Mai kum i khawmpi cianga ding. Tua pen zingciang limtaka na muak le lian le hang. A sap bang zah ding hiam cih pen zingcianga i biakpiakna le i muakna nong sai mahmah ding ahi ve. Nong sai mahmah ding hi tua pen maw ei pawl. Ei pawl. Zingcianga tua nong sai mahmah ding. Tua ciangah a sermon thulu ding bang tuniang khak nong in ah, a sermon thulu ding bang pen gamlak vakna hi nong hai ve. Gamlak vakna hi nong a sermon thulu ding. Tua ciang zingciang nasia taka khoi-a khawng na sa ding in ah, upate khawng bang in ah, kongkhak khawng na welcome dingin, na muak dingin, na maitai dingin, na nupite khawngin zong na nui seisai pong ding e maw. Oh, Pastor, a min khawng na lo pong ding e. A min pen Pastor Alan hi na maw. Pastor Alan maw. ALAN, Pastor Alan. Alan ci kha mawk ing maw. Pastor Alan hi na. Pastor Alan nang pai maw na ci pong lo. Ci kipan ka min koi pan thei ding e ya, ci dingin. Koi, ei bat le i min khawng kilo pong le nuam kisa se ei. He, Pa Khem, Hawi Khem cih phei mawk sangin a maw. I min mang kilawh takte. Tun naupangte bang, hih min kei bang bel a kiva het lo ving min sap lam. Ahi hang, hih naupangte maw lamdang peuhmah. A min voi sap kiau khak khawng le a min voi sap lian takte, a thuman nan kibang het lo hi ei. Gentehna in, Sangpu ci-in a min i sap lian takte, hong et dan khat kibang het lo. He, nang pa i cih mawk sangin a maw. A min a i sap khak khawng pen thupi mahmah. Tua hangah Jesu in, Pasian in bang ci ta, aksi khempeuh a min in sam hi ci mawk hi ve. Tua hi bang zing ciangin ah Pastor Alan hong pai ding, nasia taka zin na muak ding, hun na zangsak dingin, tua khit nginge ciang puan laisan khawng nasia taka na bat nginge phot ding ve zing ciangah. Tua teng khempeuh i zangzut khit nginge teh, na biakinn piu zang nuam ung hi to dei. Biakinn piu zang nuam ung. Nasia lua. Lungdam. Sia Kap Tawng bang, ka khitui luangluang vua, na biakinn sung vua thu ka gen takte cin, Topa khan lawng kei mawk, amah zong nuamsa lua, khitui luangluang hi mawk. Guai, Topa hong ompihna nuam lua hi, halleluiah. Tua ahih manin ah, a gukna, a sagihna bang ci, lungdam kohna in thunget zia ding hong siamsak hi, ci mawk hi. Lungdam kohna in thunget zia ding hong siamsak. Tua pen a deihna bang, en lungdam, en thu i nget ciangah i deihte ngen to zalzal pah in, ahi hang Paul in bang gen hiam cih leh, thu na nget uh ciangin ah lungdam ko masa un ci se. Topa nong piak thupha ka lungdam. Gentehna in ah tun, i gualzawh mana lungdam man, ahi hang Topa hong itna hangah lungdamna pen a cilpi ding mawk hi. Ka la ka lungdam ei, tuni in ah Topa in gualzawhna hong pia, tua pen man, ahi hang Topa hong itna in ka lungdam i cih den ding na hi mawk hi. Lungdam kohna in thunget dan hong siamsak. Tua tak ciangin ah, nambat giatna, lungdam kohna in lungsim tawng nopna hong piangsak hi. Lungdam a koko mi khat a lungsim tawng ah van a gik zonga, ahih kei leh haksatna a nei zonga, a lungdam a koh naknak le a lungdam kohna a lungsim tawng nuamsak hi mawk hi. Nuamsak. Lungdam kohna in lungsim tawng nuamsak. Nambat kuana, lungdam kohna in thu hoih hong ngaihsunsak hi. Hehpihna tawh Lai Siangtho sim dih ni ei. A nuai-ah nambat kuana ai tam maw? A tunga hi deuh ei, giatna pan hi zaw in ci ei. Hih ai sim ni maw? Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tua pen Paul in thong pana gen hi ta zen ahi ve. Na lungsim uh khawng, na van gik khawng uh na puapuak kha dih aw, Philippi pawlpite. Hih Philippi pawlpi pen Paul in ah missionary a nih vei paina a a phuh pawlpi ahi ve. Lungdamna gospel thu a tangkona tungtawna a piang pawlpi ahi ve. Tua takah bang ci hiam cih leh, na lungsim uh, a tunga sim dena, sim lai dih ni, khatvei simkhawm leilei dih ni, dena a tung panin na pan lai dih ni, hehpihna tawh. Khatvei simkhawm ni ei. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Leitunga nasep lianpi a nei ding i cihte pen a lungsim mahmah uh zong a kihong, ai teptup lote pen mah zong nasep lianpi Topan pia mawk hi. Nen leucin na nasepna company khawng a manager i cih piante khawng mah zong pen maw, thu khat peuhpeuh ah a kihong zaw deuh, a khinkhai siam zaw deuhte khawng mah na hi veve ding hi. A heh le zong a heh lo a om thei, a dah le zong a dah lo bang a om thei a, a kicontrol theite mah Pasian nasep lianpi pia mawk hi. Nasep lianpi pia mawk hi. Galkap bute, 93 kum a Tauleng ah gal kikap khit takteh galkap bute, tatzian mute khat mi 70 hong pai in Tauleng ah kha thum hong om uh. Kha thum hong om uh. Tuikhuk khawng tawhsak kei. Amau cia khit tak cianga cim kik a vek a bei. Tuang hong pai a, a bu mu khen mawng chu hong makai in ah kha thum hong om in. Ei tua pastor nasem i cianga a thu in ah hong zahtak het lo ding uh ahi ve, amau galkap hin. Gal kikapna mun hi lai cianga. Ahi hang pastor pa cin tua hong pai a masate bel cih ngaihna om vet kei in, tuate bel dinsa nangawn a zapite pa zuntha dak khawng laite hin tuate bel. Tua nungang paipa bu mu khen mawng chu san thum gual pen sual cih taka sual galkap paite pen. San thumte pawl pen amah a service kum 20 valval ahi cia tuate pen kiniamkhiat om vet lo. Vit, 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 vit. A bu mu taktakte hong pai ciang pen a thukhual dan uh hong lamdang lo peuhmah mawk. Tua thukhual i cihten pen mi a zaza a makaihte hin. Tua vit, vit, vit a cihte pen amau makaih pen mi sagih val khawng val khol lo ahi ve. Mi 10 khawng val khol lo ahi ve tuate. I lungsim puakzia, i ngaihsut puakzia in i nuntakna, i makaih nasepna ah mi bangzah hi in makaih zo, hih mi bangzah hi in a lampi zo cih pen ei i quality pen i lungdamna in sai hi. Mi 10 i makaih zawh kei leh mi 100 i makaih zawh nading i kitrain mahmah kul lai hi mawk hi. Kawlpi ah ka paisuk leh, Lansong Lamka ka vah phei leh, Bumu Khen Mawng Chu na om len lan Lamka na ding in ah, "He, Pastor Khai, Pastor Khai," ci-a a khut hong van mawk. Galkap a gei 10 khawng ding celcal. Ka dip bang kodal kei, galkapte nong sam ahih ciang ka va pai, ka va et leh, kha thum hong om pa Bumu Khen Mawng Chu nei mawk. "Pastor, la phei, niangtui sai hong paipih, niangtui hong dawnpih zen." A lai, aw, mi 400 500 makaih zo mah ni ci ei, na lungsim kihong ei ci kai. Nen leucin, tu laitaka i pawlpi sungah pawlpi mi 130 pha ing ah, a hiang pawlpi mi 1000 a pha dong a na lungsim na kihon leh, 1000 i pha zong a nang tua sungah makai dia quality, qualify lo mahmah ding lel mawk hi. Hih pawlpi mi 100 kim sungah, makaihna sungah i lungsim, i thukhualna i ngah zawh kei leh, tua 1000 cih khawng pen ngaihsut om vet lo hi mawk hi. Tua thu pen ka gen nidang pekin, tuma kum 20 lai in ah Kawlpi bangah zong pawlpi mi 200 phak lai khawngah ka gen ahi ve. Tua i kalsuan dan pen maw pawlpi mi 200 vai hi lo ahi aw. Tua pen pawlpi mi a 4000, 5000 vai a kalsuan hi ka cih ngaungau khawng in ah, pawlpi mi pawlkhat tuan hong nuihsan in, "Sia, pawlpi mi 2000, 3000 pha ding na cih mawk. Van pan la hong kia kenteh, lei pan la koi pan a hong pai kenteh," ci-a hong gen hi hang tun, ka cih zawh kum tam kei ve aw, kum 15 khawng pha pan ve. Pasian thupha tawh 2000 val sinsen ve. I kalsuanna, i kidawhna, i kiphalna, ahih kei i kihonna, ahih kei i ngaihsutna pen a toi-a i om leh Topan a mi tam makai hong zang thei lo. I kihonna le i kidawhna tungtawn ah, i lungsim puakzia tungtawn Topan mi tampi makai a hong zang thei pan ahi ve. Tua pen na thupi mahmah na hi mawk. Phun bekbek i ngaihsut a, ahih kei leh khasiat bekbek i ngaihsut a, ahih kei leh thadah bekbek i ngaihsut a, ahih kei leh lungkham bekbek i ngaihsut a, ahih kei leh thanem bekbek i ngaihsut leh tua bang munah mi tampi kimakaih zo lo. Tua ahih man hih takah Paul in bang gen hiam cih leh, thuhoih, lungdam kohna in thuhoih hong ngaihsunsak hi. Bangte hoih a, bangte thuman a, bangte dik a, bangte thutang hiam cih kan un. Nambat 10na ah lungdam kohna in i muhsa thu hoihte hong zuisak zo hi. Thu hoih peuhpeuh hong zuisak zo. Tun gentehna in ah, ei pawlpi bang pia thangah huai dan pen worship makaite in ah, a mai a pai ni ei cih takteh, ka mai a te pai lel lai ve ci om lo vai ve, ka pai diam phei cu thangah huai mahmah pah mawk ai. Thu khawng i man liailiai zawh laite i nuntakna a kah hi ve. Tua kei pai le pai lo ding no tawh kisai kei cih khawngte bel a kah hi nawn lo hi ve. Kikhawm ni ei, pai diam. Thu ngen ni ei, pai diam. Ka ngaihsut denden, ka uk loh ni nangawn a, ka kizawh loh ni nangawn a ka ngaihsut pen bang hiam cih leh, tu laitakah ken mi thu ka manna pen denteh ka tate min a thuman nading khaici tuh hing cih pen, tua ka ngah, ka thadah penpen ni nangawn a ka lungsim ah tuang suak mawk ahi. Tu laitakah na uk loh penpen nangawn a na hanciamna, na thangah loh penpen nangawn a na hanciam tehtahna pen den ciang na suan na khakte makai am cianga min a thu uh a zui zo ziahziah ding a khaici tuh hi mawk na hi. Pate khawng mi thumang mel lo tumteng a ut banga ngalbual te pau le lubawk belbal hileh, naupang khat thumang lo luai cia pa in ah, na lu hi sia cia pha, thu na mang kei teh a cih dan in ah, a lu lian sa lua, a yang thumang sa lo lua. Tu bang lamlam khawngte ka lungdamna bang pen, i pate khawng, i nute khawng, pawlpi sung khawng Pasian maipha zong ngeungeu khawngah Topa dingah a kipia kei tawntung a hih khak pen i lungdam mahmah hi mawk hi. Ka pa khawng a kheltat kei khawng hileh, no khawngten kei pen hong mudah kei mawk ding nei ve vua. Hong mudah kei peuh leu cin ken hong sem lo ding kei ciangah ei teng kithuah lo ding ziau mawk hi ve. I pate khawng khaici gina na nei kei le tau lengten tu dong siang zang kenteh, Kawlate langzang ken cin, hih laite langzang ken cin, ka sep nading nangawn om kei lai inteh. Ahi hang Pasian hehpihna tawh khatvei Tuang Bawi in ah, pa, na nasepna peuhpeuh ah Topa nong ompih sa lo mahmah in, ka pute ka pite thungetna khaici pen nang na siat lo hi ding hi ci ngeu ve. Tua ama kudang gen ngeu ahi ve. Ama na hi ve tua. Hazat theih zong hi vet lo, langbawl theih zong hi vet lo, bang hang, khaici ansa lah tam lua. Kua kua in hong hazat teh leh hazat zawh vet ding hi lo, langbawl zawh vet ding hi lo, bang hang, ei thalawh hi nai lo. I pate i nute khaici a dima sah lua ahih cianga tua teng a dima om lai. Tua hih tang khawngah Pasian kammal ngai na tut ngiungeute pen Topa ansa la a koihkoih na hi ve leh. Zingkal khata mi thupi suak cih bang thei lo. Nu e, nang mi thupi na suak maw, kong thei ngei kei a cih bang thei lo. Tua hang ahi lai Paul in bang gen na hi tai tengah, a neu kuana, na muhsa thu hoihtakin zui suak in. Thu hoihtakin zui ding hi lel mawk hi. Huai leh thupha sang ding. Pasian ngehpih leh nu le pa inn dinga ka lam uh taulengah tu kha 18 ni a honna nei ding. A honna pen khuazanga la an vak nuam. A bangci ngaihsut peuhmah ding cia a honna dinga sagawh ding ka lunghimawh mahmah laitaka ka naute in inn lam nuam in khualama ka tak gam uh pen an i piak lai khol lo ai cia maw? Tak gam pen an piak lai hi lo, an vak lai hi lo, tui piak lai hi lo, ama thu paipai cianga Pasian thupha tawh ka nauten, u aw, inn lam nuam ung in, tak a kisam zahzah na nung ei, at vuau. Inn pi lian lua khat amau na lam. a tapa kum 7 India gam a lai sung sang kah sak i cianga, amau lungdam nuai cianga, a nupa ven a kiho thualthual hi ding ahi ve. Bangbang hi ta leh, i sial tal pen i ute tung lungdam kohna pen hi, a ci amau nungkal a na kikum thualthual uh. Tua leh khatvei a ka makpa Gangmung in hong gen in ah, Pu Khai aw, hong thuk hi kei ung. Ka lungdamna uh lian lua mahmah. Tuangpi kum 7 sang hong kahsak uh teh, a nauteng zong tun kahsak lai uh teh. Tun hih innpi a dinga sing khempeuh a veka notak kizang hi lai mawk. Ka lung uh dam lua mahmah, bang ta lungdam kohna lahna bekbek in ah ka sialtal uh hong pia ung ci lian. Sialtal khat in nei. Guai, khawi ni cih peuhmah om lo ko pawl pen. A tal deih zaw nei, a pi deih zaw ciang telsak ahih ciangah khawl di vo. Nu le pa inn dinga i lam pen May kha 18 ni a honna le apna nei dih teh, tua khuazang bup a vak dih teh, a gawh dan a nuam pen ding, koi pen lian zaw i ka cia, a tal lian zaw i cia cia, tua le tua hong pia zaw vo. Koi? A koi pana sa lei ding ci, tua sialtal lei leng teng 20 a sim a bei to ding pen. Lei peuhmah pek a zong kul lo a, i makte hong piak ni bang nuam lua kisa kap liang hi ve. Hong piate nuam lua kisa kap liang hi mawk. Pasian hong ompih le maw, i san thuphate pen mi na sak valval hi lo, mi a nuam lua kap liang hi ve aw. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mi na sa valval, na taw a zatui in pai hen cihte pawl hi lo. Maw, na taw zatui in pai ta hen o. Pulsiau ai ka bo cih nam hi lo. Ka lung uh dam lua hi cia, mi a sial hong piak ni bang a kap liang a lungdam pen. Tun, tua. Ei a mahmah a bei kel vet lo dinga tun a inn zo ta. A kimah kulhpi bawl dingin tua man ciangah tun 18 ni a honna le apna kinei dingin a sial om khin. Antang lah kisam lo bang hang. Khualamate an kikup dan pen nakol. A meh huan phitphetin tua pana a meh bel ding teng uh an huanna ah dawhin a min tek uh atin tua pen inn khat bangza mi giat, sikeu giat hi lianlian. Buhsi tawh mun khata nek cih peuhmah om lo. Zin le leng teng bek ne in tua khuazang buppi pen a meh a dawh ziahziah, dawh ziahziah hi mai. Tua ciang a di antang bei ding zong om a kul lo hi liang zo. A lemzia maw? A lemzia. Pasian a thukim dan pen nu le pa min dinga inn khat lam in ah a hon nading a sial nangawn pen hong pia hi lai maw? Hihte khawng bek a ngaihsutte Pasian tung a lungdam ko ta kei cin phawk sansan ing ei guai. Phawk sansan ing. Tua ahih man hi tak a bang ci? I muhsa thuhoihte zui suak ding. Thuhoih zui suak ding. Tua na lungdamna pen na sih donga lungdam sawm ding. Tua na upna pen na sih donga lenkip ding. Tua na lawpna pen na sih dong mah in lawp sawm ding. Tua na thangahna pen maw, na hutawpna na san dong mah in thangah sawm ding. Tua na kiphalna pen na sih dong mah kiphal sawm ding. Ciangtan om lo a hanciam sawm ding. Tua i nak leh khaici pen nang tung pan luang liahliah ding hi mawk hi. Hih lai Hau Lun om in ah, a upa Sia Vum Pau pawlpi a sia ding a lak ding lai-a, pawlpi upa tengin associate pastor lak le lak loh ding pen church pastor tungah 100% kinga. Tua hi takte siapa la ding maw la lo ding, nang la ding na ci la ding, la lo ding ci la lo ding. Kei tungah a kinga sitset 100%. Tua teh ken bang gen kei hiam cih leh, la ding hi lo, la lo ding hi lo, a thu gen phot ning ei ci. Sia Vum Pau lian en lehang, la ning ka cih ding la thei keng, la kei ning ka cih ding la thei keng in, amah tawh kisai recommendation ka piak ding hau lo hi. A pa, Pa Nang Khan Gin pen Khawka pawlpi upa 93 pana ka kithuahpih tu dong kum 30 ka et ciangin ah khatvei zong a thanem lam mu lo. Khatvei zong a kheltat lam mu lo. Khatvei zong a lehtai lam, a lehpan lam, a negative lam limlim a thu ngaihsutna mu ngei lo. Kaiteh ama tapa hi mawk aiteh. Kum 30 sung ka thuah, ka kithuahpih a ka telpa tapa aiteh, sia lo di aiteh, la ni ka cih lian hi. Sia Vum Pau gina kei ci kei, gina ci kei. Amah tawh hi lo, a pa hangah a kilai ve. Kum 30 ka kithuahpih ve na pa. Kum 30 sung ka et takteh hih pa i tapa pen a sia zongin sau siat lo ding. A gina kei pen zongin sau tung lo ding bang, a pa tawh a sisan kibang ding. Pawlpi upa teng i mai ka gen lian hi tua thu. Tun Pasian thupha tawh tun kum 10 kithuah ta uh. Hih ciang a hong ka gensiat ding tu dong mu nai lo mawk kaiteh ka lungkim hi. Ute naute aw, Paul uh in maw tuni-in eite pen thudang ladang hong vaikhak dih kei. Na gilkial hun om mah inteh, na dangtak hun om mah inteh, na lungkham hun om inteh, na haksat hun om mah inteh. Ahi hangin na sunga lungdamna, Jesu hong piak tua lungdamna pen limtakin lenin hong ci ahi ve leh. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Na sunga Topa hong koih lungdamna pen limtaka len ding, gah suahsak ding. Na thanem ni-ah zong tua lungdamna mah len ding. Na haksat ni-ah zong tua lungdamna mah len ding. Na lungkham ni-ah zong tua lungdamna mah len ding. Na gilkial ni-ah len ding. Na dan ni-ah len ding. Na nuam ni-ah len ding. Na cihmawh ni-ah len ding. Na genthei ni-ah len ding. Na innkuan na senpi ni-ah len ding. Na senpi lo ni-ah zong len ding. Na sipuazi khawng a lem ni-ah zong len ding. A lem lo ni-ah zong len ding. Tua pen a na thupi mahmah hi mawk. Tuni takin ah lungdamna i sungah om viuveu in ah i nuntakna hong limcisak hi mawk hi. Guai, siamsiam lo hi pah kei ve aw. A lungdamna a sungah a kemkei khat pen a nuntakna hong limci lel ve aw. Siamsiam lo hi lo. Siam lua kisa a expert lua hi taleh a kizang thei lo leitung a dim a om. Ahi hang a siamsiam lo hi lo. A lungdamna a len tiuteu mite Topan zangzang lel mawk hi. Zangzang lel mawk. Kim Khai pen Grand Rapids Gospel pai pana gita tum kawm sang lian kipat, tua pan kipan lian, tu dong khawl nawn lo. Lungdamna. Khai ciatteh music tum kawmsa khawnga a thangah om keite pen amau le amau zong an kam lim tuak kei sa mawk, nop tuaksa kei mawk. Zong ki-eng mawk. En, a nuai pan en le zong maw guai, a lungdam keite pen ki-eng thong hi. Zukham a hoi dengdeng khatin a mak ding peuhmah zu ne deih lo cih dana tua mah nei veve lai mawk a ci maw. Tua mah nei veve sawnsawn mawk a teh. Tuni-a i worship makaite khempeuh bang Topan hehpih in hong no suaksakin, tua i lasak pen tun bel zong sang piante sa meng e. Tua zel lamen zel, vei lamen zel cih tua nong kipeisak uh bang pen koi a kua hong khoh, hong khih zaw kei va, kisuan ngaihsut pong a mi kihei te maw. Kihei takte kisuan ngaihsut khatvei kihei khin le lai i nang va kai fi tu pen maw. Lamdang peuhmah hi. Tua i kihei tung ni khong pen i lam khong ni khong zum pian. Khatvei kihei khin leng suatan na khat hong lut lian mawk hi vaw. Tua la pen a bang cia tua in i nang vaksak mahmah hi. Hi-fi kipia ding ci khong kian in kici ki mawk lam lem lo cia nuih bawl kipiak to in hong suaktasak peuhmah tua in maw. Hong suaktasak peuhmah hi ve. La hoih nono zong thei veu to. A koi kongkong pan i ngai hiam ah. Kei bang hi leng bel ciamna kip thupha te bang hi den kei dei. Kei a pen hu sang thei khempeuh in hi teh val kei ngah pen dawng thum khong kician tak ka ngah hi na. La hoih nono nong sinsakin. Tonzang a Pa Pau Tual Do Pau Dal Pari khong pai vaw la pawlkhat maw. Hi laplap vaw. Nuam hi maw. Tuate lung bang hiam mi in kibang lo. I nasepna khawngah lunggim tak, pressure lianpi khawng ta, van gik taka biakinn a tung zong om ding. Tuate ko pawlpawl bang zong i nasep tam ahih ciangah, i vai tam ahih ciangah, khat veivei khawng van gik mahmah ngei ngai khawng a biakinn sungah i mai bel tai siausuau zawzen, eng i van gik mahmah ngeungau khawng a biakinn sungah i lut hun zong om thamtham ahi. Tua khawng bang pen tua pana hong kithangahsak hi kei leh van gikpi pen i lut sangin a bak lian khawng tawh kiciah thei lai ding maw, ka hi ve, lianpi khat a maw. Topa maipha zong a kisatsuah khit ciangah i nang vakin a tua i van gik lam nawn a kiphawk nawn lo ziau hi maw, ka hi ve. Tua ahih man Topa sungah lungdamna pen Paul in ah, na lungdam un aw, kei zong thonginn khawng ka tun hangin ah ka lungdamna mah in ah hong lungdamsak, hong thahatsak, hong maitaisak, hong gualzosak. Ka sih ding zong thei mah ing, ka thuak ding zong thei mah ing, ahih hang ka sungah lungdamna ka ngaihsut ciangin tua ka thuak dingte pen cih tham lo hi ci mawk ahi ve. Cih tham lo hi. Topa in ah Paul bangin eite hong lungdamsak hen la. Lungdamna, Jubilee, Jubilee lungdamna. Tu-in ah Topa in dak hong gingsak hi. Tua ciangin Topa sungah a thak a tu-in kum 10 simankeng tawh kalsuan thak ding ve tu-in. Kum 10 ci a tu-in, next 10 years, kum 10 thak tawh tu-in vision tawh tu-in tai ding hi hang. Tu zawh kum 10 kal thak suan lian ding. Tua khawng ciang hi khawng a, naupangte khawng, tawicingte khawng pen tu zawh kum 10 khawng tak ciang a, hi tak a teng bang na sia lo mahmah ding. Maw, na sia lo mahmah ding. Khatvei niang paisia khat in ah, biakinn uh a thu ka nget leh ci. Biakinn uh a thu ka nget leh, hih taka kawm khempeuh kihong khia zeizai in mi a dimpi in Topan ka mitkhang musak hi ci mawk hi ve. A tul a simin Pasian min phat ding hi ci. En zong i pulaklak sa hi. Tua eite hih taka teng ve eite a khaici hi zen hi ve guai. I hamphat dan. Tu zawh kum 20 khawng teh mi a tul a sim phak tak cianga te, ei pawl bang teci i pan tak teh, khai guai, tua mi za val deuh phak lai khawnga ei teng tua a mai khawnga i pai khawnga Pasian min i phat lengleng khawng pen a na sia i mawk hang i mate ci ding. Tua khawng tak teh nang a mai pai sawm le ci a, mi a dim dia ci a mu nawng nawng lo ding ven. No, a taltak lamte nungah kici ding, na khangno deuhte kici ding tam mawk ahi ve. Lawmte nawh then lai le lungam khawng kituk ding tai cia maw. Guai, Topa nong makaih lua hi, halleluiah. Hong makaih lua hi. Tutung in ah i thute zong nuam, i late zong nuam, i worshipte zong nuam, i musicte zong nuam. I vai khempeuh a nuante bang bel hih sayan na order mawng kicih tangtang pen hong kidong mawk. Na siasa lo peuhmah mawk. Order lo ve. Pawlpi sunga a nuante in a hih khin nai lo hi ci lai mawk. Man tawm a hih zeuh pak uh hi lai mawk. Topa nong makaih zia maw. Nuam lo mahmah. I sa cian lai ve om te om peuhpeuh lai a. Nek khat om lai tua zong, mailam cia a hun lem khat a nek ding lai mawk ei maw. Dain. Tu ta dih bel amah a Jubilee nam lai cia a kidai khinkhian phot ding e. Mai ni pi pen nute ni hi ei. Mai ni pi pen nute ni, nasia taka nute ni. Ang tutung pen mai ni pi nute ni hi na. Ayang tutunga i Jubilee nang nop lo mahmah i cianga bawl pen Jubilee ni a hawm ding a tungah pawlpi min a kigual sisia pen kimangngilh. Zing ciang, zing ciang a sa ten hawm pian hawm vo i vekin ah. Bawl pen a hoih cih taka hoih hite hi ei. A tungah lai kigelh sisia te taka a tungah Bethel Zomi Christian Church maw, 3685 Poplar Level Road, Louisville, KY, Kentucky cin. Hih pen a dang tawh kibang lo ding. Hih na gelh lian takte na suai kaihna peuhpeuh pen a pia lam hi lo ding, a ngah lam hi ding sem. Hih pen an dawi lo ding maw. Hih pen zing ciangin ah, ya a sa ten ah kong pana upaten hong pia lian ding khat ta. A lai kui thei ding ciang khat ta hi lian ding hi. Ta pen bawl pen ah i cih tiuteu, i bawl pen ah i pai cih tiuteu ding maw. Jubilee Silver Jubilee masiah zong Jubilee bawl to nawn khol lo dih takteh, Silver Jubilee takteh, Kawla Galilee a Pa Thang Thawng Do Thang tana Silver Jubilee takteh a kem lai khawm thei dih. 99 kuma Galilee a ken hun zang biakinn ah, tua ni a ka bawl pen piak pen tunung kuma ka va pai leh a biakinn uah hun zan ka pai leh a zum khat hong tutpih in, 99 kuma nong pai a nong bawl pen piak hiah ci lian maw. Nak sawt peuhmah hi tua pen maw. Lawm in a kem lai lian maw. Hong lah takteh, ta thong oi cin. I lungsim bang hong kilamdangsak duai. Tua ahih manin ah zing ciangin ah Jubilee bawl pen hawm ni in ah. A phamawh kei, hong paisia teng bel a piak sawm lua hi hangin ah maw, i lungsim thei inteh a ngah lo hi lel. I lungsim thei inteh a ngah lo hi. Ei tengin hawm pikpek ni. Hawm pikpek ni. Hai le guai, i vek na dingto ni in ah, worship makai teng kahto unla. Tua den ah vei le tak pen khatvei sa lai dih ni tua. Na sia sa lua ing tua. Tua hi in cin tuate. Thungetna, a tawpna ah thungetna nei dingin ah, upapipa sam ni in, aman tawpna thungetsak hen la tua la. Amah zong tua la action tawh piah nuam in teng kahto hen lai maw. Nasia takin tua la sa khawm phot dih ni. Amen. ni. Lungdam ung Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangmah biakpiakna sungah nuamsa in na tate hong nosuaksak in Topa phatna biakpiakna lamnate tawh hong zangsak ka biak Pasian na minthang tawntung ta hen. Amen. Tuni takin ah Topa Pasian hong kigen thu le late mah bangin ka nuntakna sungah Topa nangmah bek mah nambat khat in koih in Topa Pasian aw, nangma sung bekah suakta in nuamsa in ah nangmah bekbek Topa Pasian thupi takin ah koih theihna tate hong suaksak ngiat ta in. Amen. Pailam le ciahlam zong kibang ngiat lo in Topa pailam in ah Topa lungsim nuam lo, aw lungsim suakta lo mi a hong pai om leh Topa lungsim damsa le suaktasa in lam hong zuansak ngiat ta in. Amen. Hih bangin ah nangmah biakpiakna phatna sungah mimal khat zong kisit lo in Topa a lam theisiat dingin na tate thupha hong pia lai ta in. Amen. Tuni takin Topa neltakin ah Topa nong ompih a ka hunte uh a pat pan a laizang a tawpna dong nong gualzawhpihnate hang lungdam hong ko ung. Amen. Hih hun sungah Topa Pasian a kigen kammalte nangmah in, aw Topa Pasian aw, nangmah in mimal kim nuntakna sungah hong tuh ngiat in ah khaici bangin ah Topa nuntakpih ngiat leh mailam ah hih bang phatna biakpiaknate sungah Topa nosuak in nuamsa in a lam theisiat dingin zong thupha hong pia, sathau nong nilh beh ding uh cin leh mailam ah ka neih lai ding tute uh ahi zong Topa, zing ciang hunte ahi zong Topa, ka maban khempeuh ah nangma Kha Siangtho nong kalsuan pen hong kithuahpih ding uh cin sihna pan a hong thokik ka Topa Jesu min suangin hun le vai khempeuh ka neih lai ding khempeuh ahi zongin ah lungdam thu khen na i pheih na phatin Jesu nangma min suang thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen.